Айтсай. Жездуха 32 миллион шоу YouTube арнасында жасыл айдаһарды көрөсүздөр, короче. Полный по проект. По проект. По проект. Я уйсундар. Ал? Я уйсундар. Өткөндө бир немиз өртөнүп кеткен ага машинабызчы. Аха. Сол ичинде бир затыбыз кап кетип, агасылай иштеп кебек ага. Өртөнүп кетип зат кап кетти? Э. Кандай зат ул? Өртөнүп кетти, кап кетти. Полик кой ага. Полик? Э. Ой, тем, боли полик. Биринчи өртөнүп кетет ул. Көрөсүлайкча ага өтүнүч. Полик? Э. Көрөйк ал. Ол полик ага. Э, мына дисиздин өртөнбөптү. Айтып отурмун ага, отка салсаң жанбайт, сууга салсаң батпайтын. Осы үйдеги жеңгемиз кыз туумасын ултусун го. Э? Э. Шындан айтнаш, калай өртөнбөй калып кетти бул? Ага, сөзүн шыны керек. Мына жерде биз экибиз рекламасы деп атырмыз. Мына VIP полик, сууга ба? Реклама деп. Сууга кеттин сен. Э, алып кетпеңдер, э. Жок, братан, эмиз бар. Эй. Э, жезуга кашан, жезуга. Жагына, жагына чыгат. Тыңдаш адам. Бармайсың вечерге. Не? Э, тыңда. А, не көйлек кимексің? Қандай көйлегің? Қызыл көйлек кимейсің. Эмінен со қызыл көйлегің кимейсің. Ашық-шашық болып жүрмекші екенсің ғой со. Асел, немене тыңдамайсың? Нерма тебірмес Асел менің. Степеш там бит. Степеш бит. Ол құран. Money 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 coming to me. No hand out for him. Ал, чехол қарап көрші. Не апра? Келіншегім ба? Не ма деді, бетшерге барамын дейші. Үйленгенсің бе өзің? Жоқ, үйленбедім. Болды бірақ, дайын бол. Алло? Асел бармайсыз? Қаншада қайтасың барған күнде де? Оны онда үйде боласың. Асел онда үйде тұрасың ба, Асел? Істеші тағы, сынып кетті нәмбет. Бір адам да сынып алған оның? Звонадым, Асел звонадым. Қош? Юмай? Асел, мен телефон бетсін бай қалып, сен мен ұрсып атқа бір ұрған ба жерге? Соғы қираған жоқ. Айтып, біз екеуміз қырыламыз деп, қанша телефонның беті кетті ғой?